is that you want me, but I said I would want myself. The reason leaving out for you just hell. Just know me, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Syafitri dan rekan saya. Perkenalkan, nama saya Fadila. Kami dari kelas tingkat 1A reguler. Kami dari Prodi Sarjana Terapan Perawatan Profesi dan Lab. Di sini kami akan melakukan praktek bagaimana cara melakukan batuk efektif. Selamat pagi Ibu. Pagi, Dengan Ibu siapa Ibu? Fadila. Baik Ibu, saya perawat Rizka Syafitri yang bertugas di shift pada pagi hari ini. Saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan sekret dikarenakan Ibu kesulitan untuk bernapas karena ada sekret yang terhambat di saluran pernapasan Ibu. Saya akan melakukan tindakan ini kurang lebih selama 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Ibu, apakah bisa duduk sebentar? Baik Ibu, ikuti prosedur dari saya ya Ibu. Untuk hembusan yang ketiga, silakan Ibu tahan selama 3 detik, lalu Ibu hembuskan dengan dorongan bantuan perut. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas, tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, hembuskan. Baik Ibu, tindakan sudah saya lakukan. Kalau Ibu merasa tidak nyaman, Ibu boleh pencet tombol merah yang ada di sana. Saya ada di ruang nursing station. Dan Ibu boleh beristirahat kembali. Terima kasih Ibu. Sekian itulah video edukasi dari kami. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Kepada Allah kami mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.